Zot kone ki nou kamarad Moussan inn fer enn travay, exelan travay, me nou pou dimann li pa pran laparol a se stad, parski kan fini donn lanket pou ena bann lezot pwin de pres. Nou'nn dir depi premie zour, well orchestrated planting operation. Zot kone ki li inportan konpran ki lapolis inn rant kot Akil, apre ki Akil inn klerman montre depi o depar, setadir depi dan so apartman, ki li pena nanye, pa pou pran okenn parsel. Par polites ki inn al get fakter. E dayer, so, tou lelon ler ou ekout so live, gard li pou konpran. Me lapolis inn kone zot inn fail, bizin al enn step further. Lapolis rant dan, setadir nou pe koz Special Striking Team, rant dan so lapartman, dan Dreamton, li koumans fer lafouy. E dan lapartman ki enn open space, ki ou trouv depi so living, dining e lakwizinn, Akil ti met enn sistem de CCTV footage. Lapolis pa kone depi zordi komie kamera ena ou pena dan lakaz Akil Bissessar. Seki zot kone, zot konn zis enn kamera ki trouv kot so televizion, kot mo panse li, televizion la plis servi kan Manchester United pe zwe. Erezman, apre gagn bate 7-0, li pa'nn kas televizion la. O Liverpool. Me sa, li ti pou vinn difisil pou nou ouver li, parski finn ena enn blokaz o nivo so laliny danrezistreman. Erezman, kot la, Akil, pa Akil, pardon, Khalil Moussan rant an ze. Avek lasantiman d'Akil, avek lasantiman de lafami, nou'nn fer deblok tou ki ena. E kan nou'nn fini deblok tou, nou pa'nn get fim la enn fwa. E ou imazinn ou, setadir ki nou bizin get avan 9 er, al ziska ki lapolis sorti. Seki fer, nou bizin pran 9 er a midi, parski ver 11 er 33, nespa, ki, kouma dir, lapolis pe, non, depi apartir ziska lafinision, ziska 11 er 33, kot lapolis sorti, nou swiv bout par bout. Me selman nou pran li avan. Kifer nou pran li avan 9 er 22, nou pran li parski, klerman, Akil, li ti pe prepar li avek so madam, Sweety, pou al lakour de Bambou. Kot pou ale, pa kapav dir dapre kamera, me nou kone ki ena kiksoz ki zot pe sorti. Kler. Gagn enn kout telefonn, enn telefonn blan, ki pe koz avek enn dimoun, pena nanye ladan. Seki ena ladan, seki kone koumans ena le gatekeeper pe rod Akil, ki Akil pe refize. Donk, pou enn moman, zot pou konn plis lor la. Enn promes sa. Me sa televizion la, nou ouver sa kamera la, so bann footage, nou pou montre zot la. Lapolis fouy anba televizion, premie ki nou ena pou montre zot. Met enn tipe lao. Se le meb, lao ena televizion. Televizion pa interes nou. Seki interes nou, sa meb la ki interes nou. E sa meb la pou fouye par lapolis, pou fouye dan enn fason par lapolis sistematikman. Zot pou ouver premie tirwar, zot pou ouver segon tirwar, zot pou ouver trwaziem tirwar e zot pou ouver sa form de, ki nou apel enn tipti armwar ki anba, zot pou ouver li. E sa, li bon ki nou montre zot segon la. Segon, zot pou trouv ki ena ladan. Sa, se enn plas kot tou seki zot trouve, trouv dan premie la. Se ena inikman ladan bann pooja saman, bann ki pou fer lapriyer. Lapolis lamem fouye bout par bout. E lapolis la pe fouye bout par bout, lapolis pe filme. Me selman lapolis, kan fim pe filme, li filme de lwin. Setadir, li pe filme enn fason pou ki ou trouv lafouy, me ki ou pa trouve. Kan ou pou gete, ou pa kone ki li pe fouye, me ou kone ki li pe, kouma dir, kouma pou dir sa mo angle la, rummaging through the drawer. Zot pou gagn segon, li bon nou montre zot. Zot pou gagn sa. Se segon kot ena games, don Scrabble. Met li bien pou zot gete, sa li inportan. La, nou pe donn zot, nou pe inikman dir zot, nou pe convey ki si nou ena foto koumsa, nou pe tir bann foto lor, apre, lor CCTV footage ki nou ena dan nou posesion e ki nou fini donn DPP. Sa foto la, lot foto, katriem foto ki nou montre zot pou zordi, se nou retourn kouma li ete le premie tiroir. Me kifer nou pe insiste lor la? Kan enn group inn fini fouye, inn fouy bien, zot inn bouze de la. Dan to prezans. Me a enn moman done, zot pou trouve, e li bon ki nou dir zot isi la. Zot pran, avan zot pran Akil Bissessar pou amenn li dan so lasam, anplas, kan li fini bouz ver lot drawer, samem ki nou apel ti larmwar, dan sa mem, nou kapav dir meb la. Komod. Non, komod, se enn lot zafer. TV. Wi, se so TV, kouma dir, ki, wi. Me seki inportan la, se ki zot pou trouv enn mouvman de enn kikenn, kan li fini fouye, ki li pou duck e pou kit enn zafer. Me li zis anba kamera. Ale, ale, fouye. Me apre, kan ariv enn moman, telefonn sone. Sa sonnerie de telefonn la pa dir nanye a mamzel Sweety, li pa dir nanye a madam Saloni, me tou lapolis fer, kouma dir, se enn sonnerie ki pou anons quelque chose d'extraordinaire. Eureka. Eureka. Archimède. On a trouvé. E zot tourn ver sa, zot dir, "Kot sa, kot sa?" Pou apre, kan zot gagn dan sa tiroir ki zot fouye minisiezman, ki pa'nn trouv nanye la, zot tir telefonn e zot dir, "Ah." E zot apel Akil, e koumsa la, hein? Wi. E zot pou trouve video la. Video la fini donn DPP. E ti remet an main propre par Anouk le matin. Kontan, li invit. Me kontan, me ki ena ladan pou kontan? Ki simik sintetik zot bizin fime pou gagn sa? Hein? Nek Bobi. Hein? Nek Bobi. Eski mo redir zot la, zot pou trouv li. E retourne apel Akil. E seki interesan, rod fer Akil tous li, Akil trouve kile, dir, "Mo pena nanye pou fer sa." Non, touse. Ta blok sa. Donk, seki inportan ladan, lafouy, minisiezman, pa trouv nanye, telefonn soudennman trouve, e kan telefonn trouve, sa zes ki sa telefonn la fini konekte. E si ti aret lamem, mesie, medam, Lapolis dir toutswit, kan misie Jagai zwenn nou klian, li dir, "Sa telefonn la, mari inportan sa. Li fini konekte, li fini kone ki ena dan telefonn la." Fini lontan, ti ena enn fim apel, kouma sa apel la? Steve Austin. Li fini trouve ek so lizie, li fini trouv ladan, li fini trouv nimero la, li fini konn SMS la, li kone ki sa ena avoy sa, li kone ki sa pou konekte avek sa parsel ki enn fakter ki linn mete, ki finn avoye depi Lalmagn, ki inn rant Moris, inn rantre le 16, ki le 19 inn al pat, li bat dimoun laba. Tou seki nou pe dir vre la. Kot linn al manze, linn bat dimoun. Wi. Airport, linn bat dimoun. Donk, bann kamarad, sa se premie parti ki nou pe dir. E la, nou donn enn defi. Nou donn enn defi, lapolis inn filme zot osi. Montre nou. Donn nou fim la. Nou donn twa nou fim. To donn nou enn fim, nou donn twa enn fim. To donn nou enn deziem fim, nou donn twa enn deziem fim. To le enn trwaziem fim, nou donn twa enn trwaziem fim. E apre pou ena act of God. Pou act of God, nou pou dimande kan pou ouver telefonn bann kamarad, nou pou bizin prezan avek nou bann exper. Pa ena al ouver li san ki nou la. Nou le nou bann exper, pou ena nou kamarad Khalil e pou ena lezot exper ki pou prezan ler pe ouver, pou pena tampering, e nou pa le ki kan ICT pran li, li dir nou res la, li al andan, met li dan laparey. Nou le kone ki laparey, kouma ete, parski li inportan pou nou. Nou fini dir, parski nou ti kapav res trankil lor la. Me nou fini dir parski nou kone ki nou pe dir. Donk, le ti papie, pa bizin dir, oh, ti papie la, trouv li koumsa la. Mo'nn get sa fim la plizier fwa, selman li dan groser Vimal. Sa lot groser la. Vimal kapav manz enn pla briani san ki ou kone li pe manze. Parski to pou kouver tou. Parfin la tousel ki pou, nou kapav kone li pe manz enn briani. Donk nou gete. Answit, seki inportan, e nou challenge bann la. Ena plizier item. Ena pran latab biyar, e pran ena kousin, ena plizier item dan lakaz la ki pa'nn mem touse. Ena trwa balkoni ki pa'nn mem rantre. Ena lakwizinn kote drwat, lakot kote gos, ena zafer pa'nn mem tcheke. E si ou pe rod ladrog, dan ninport ki po ou kapav gagn li. Donk, parski Tempo ti pe soufle, e nou kone kisannla ti pe soufle Tempo. Vwala rezon ki fer nou dir premie parti, li inportan pou dimoun konpran. E se pou sa rezon la ki nou'nn avoy let DPP. Se pou sa rezon la ki nou'nn avoy let komiser. Se pou sa rezon la ki nou dimann enn lot lekip fer lanket. E depi zordi, zot pankor reponn nou. Non selman pa reponn nou, pa dir nou nanye, pankor kone kan lanket pou koumanse. E imazinn ou si nou pa ti met mosion kosion, nou pa ti ekrir DPP, nou pa ti lager pou gagn enn dat early, zot ti pou fer Akil Bissessar, Avinash Bissessar, Sweety Mohiputh, tou sa dimoun la ti pou res andan. E dimoun pa kone, zot panse ki tan pa donn lanket, pa kapav met enn mosion kosion. Fo. Tou fo. Pena nanye. Donk, bann kamarad, sa se premie parti dan fim la. Deziem, e nou'nn avoy DPP, Akil gagn plis ki 17, 17, bann kamarad. Mo'nn al tir li, mwa mem, Akil dir mwa kote ena, mo'nn al sers li kot Akil, mo'nn dimann papa Akil fer amenn tou dan biro, nou fer fotokopi, 17 plis, plis ena. Me nou bizin pran seki nou kapav ramase, Akil. Papie depi lapos, e li pa al touse zame. E aster la, kan bann la pe piez li sa fwa la, apre ki nou fini dir Akil, nou fini dir tou manm, e la mintnan zot gagn bann lezot konsign dan Avengers, apre ki nou dir personn napa al tous ninport ki zafer ki vini, mem enn liv lalwa. Ou kone, bann avoka, kan gagn liv lalwa, kan dernie liv lalwa gagn, kouma dir, enn lanvi pou al pran li deswit, pa gagn pou gagn enn nouvo fason, enn nouvo mosion, enn nouvo case ki kapav ed ou. Nou dir mem liv lalwa pa al pran. Pa al pran. Parski pa kone bann Tiatwa konbien, zot kapav aste nou prop kamarad andeor pei. E sannla li vini. Donk sa, se pou le moman enn premie parti. Nou dir bannla donn zot film. Zot dir inn filme. Wi, toultan avan, ti dir, ti challenge zot, rapel nou ti challenge zot, sis film zot ena, sa premie parti. Mo fini kone zot pena nanye, mwa. Zot pa pou ena nanye, parski laverite pa dan sa fason la. Se pou sa ki nou tou isi met nou repitasion lor laliny, met nou kredibilite lor laliny. E mwa, yer swar, ler mo'nn fini konfirme plis, zot inn tase, tase lor poto, parski kan mo'nn trouv lor TikTok bann latak ki zot pe koumans fer, infam kont mo madam e kont momem. Mo fini kone, pou ena lot osi la, hein, pa bizin soz dan li la. Dan mem dra, bizin enn lot dan mem dra. E lot tou kamarad. Savedir, seki mo pe rod dir zot, zame nou'nn blofe. Pran Heart mem vini, pa'nn blofe. Nou'nn vini a sak fwa. Se pa parski nou ena monopol, se inikman parski nou onet dan nou lapros. Donk, nou redimann zordi, nou dimann lapopilasion kouma nou kamarad Sanjeev Dharmendra Teeluckdharry inn dir zot, kouma tou kamarad, kouma kamarad José Moir e tou bann kamarad inn demann sa lapel la, enn lapel dan mem stil ki Swami Vivekananda fer au monde et à la jeunesse dans le Conseil des interreligions dans l'Amérique. Ki sa lion dan sak Morisien, Morisienn la reveye, e non pa gard enn dodo dan ou pou dodo. E si ou reveye kouma bizin reveye, bizin dismantle Special Striking Team e lepep bizin pre pou souleve kont seki pe deroule dan nou pei, dan ladrwatir. Mersi, e si ena kestion, nou pou sey reponn.